le a tatou tapuai atu i le Atua. Pe a uma foi ona ufiufitia e Arona ma ona atalii o mea paia ma mea uma o i le mea paia, auā o le togalauapi o le a alu, mulimuli ane, ona ulu atu ai lea o le fanauga a Koato e ave ai, ae aua lava ne i o latou papa'i atu i ai i se mea paia ne i o latou oti. Tatou ifo ma tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua mamana e, ua alafa'i lou atunuu ma i matou i lenei taeao, se i o matou faatino la matou tapuaiga i lau afio. Peitai, matou te lagona lo matou mativa faaleagaga. O le mea lava lea ua matou valaau ai i lou Agaga Paia, se i e tautoaluaina lo matou vaivai, ina ia matou faia ai lenei sauniga i le moni ma le atoatoa, ma ia iu atu ai i le faasilisiliina o lou lava viiga. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua. Tusi filifilia mo lenei taeao, maua mai lea i le Feagaiga Tuai, Tusi o Numera, i lona mataupu e 4, a o lona fuaiupu muamua seia faagata i le fuaiupu e 15. Faafofoga ou te faitauina. Ua fetalai mai foi le Alii ia Mose ma Arona ua faapea mai, Ia oulua faitauaofaina le fanauga a Koato ma le fanauga a Levi i o latou aiga, i aiga o latou tamā, e afua mai i e ua 30 o latou tausaga, atoa ma e ua matutua ai, e oo i e ua 50 o latou tausaga, atoa uma e o atu e auauna e fai ai le galuega i le fale fetāfai o le Faapotopotoga. O le galuega lenei a le fanauga a Koato i le fale fetāfai o le Faapotopotoga, i mea e sili ona paia, auā pe a alu le togalauapi, ona o ane ai lea o Arona ma ona atalii, ma ave ifo ia puipui, ma latou ufiufia'i le atolaau o le Tulafono, e tuu foi e i latou i ona luga le ufiufipau takesa, ma folasia ai ona luga ie uli, latou te sulu ai foi ona amo, latou te folasia foi le ie uli i luga o le laoai o areto e laulauina i luma, ma latou faaee i ona luga o tanoa sa lalafa, ma ipu, ma ipu e asua'i ai, ma tanoa e sasaa ai, e i ai foi ona luga le areto tumau, latou te fofola foi ona luga ia mea i le ie mumu, latou te ufitia foi le ufiufi pau takesa, ona latou sulu ai lea o ona amo. Latou te avane foi ie uli, ma ufiufia'i le tuugā lamepa, ma ona lamepa, ma ona selelamepa, ma ona tuugā matapau o le afi, ma ona tuugā uu uma lava, latou te fai ai ona sauniga. Latou te tuu ai foi o ana mea uma i totonu o le ufiufi pau takesa, ma tuu ai i luga o se amo. Latou te fofola foi le ie uli i luga o le fataauro e fai ai taulaga, ma ufitia lea mea i ufiufi pau takesa, ona latou sulu ai lea o ona amo. Latou te ave foi mea uma lava e fai ai le galuega latou te auauna ai i le malumalu, ma tuu ai i le ie uli, ma latou ufitia ai lea ufiufi pau takesa, ma tuu ai i luga o se amo. Latou te aveese foi le lefulefu ma le fatafaitaulaga, ma fofola i ona luga le ie pauli. Latou te tuu i ona luga ana mea uma ua latou fai ai ma sauniga, o salefu ma tui ma suo ma ipu, o mea uma o le fatafaitaulaga. Latou te folasia foi i ona luga le ufiufi pau takesa, ma sulu ai ona amo. Pe a uma foi ona ufiufitia e Arona ma ona atalii o mea paia, ma mea uma o i le mea paia, auā o le togā lauapi o le a alu mulimuli ane, ona ulu ane ai lea o le fanauga a Koato e ave ai, ae aua ne i latou papai atu i se mea paia, ne i latou oti. O avega ia a le fanauga a Koato i le fale fetāfa'i o le Faapotopotoga. Faamanuia mai le Atua e ala i le faitauina o ana Afioga Paia, ia tumau pea ia te Ia Lona lava viiga, nei ma seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le a maua se manatu e auau i ai mafaufauga faaleagaga mai le tusi sa faitauina, Numera i lona mataupu e 4, a o lona fuaiupu e 15, ou te toe faitauina. Pe a uma foi ona ufiufitia e Arona ma ona atalii o le mea paia ma mea uma i le mea paia, auā o le togā lauapi o le a alu mulimuli ane, ona ulu ane ai lea o le fanauga a Koato e ave ai, ae aua lava ne i o latou papai atu i se mea paia ne i latou oti. O avega ia a le fanauga a Koato i le fale fetāfa'i o le Faapotopotoga. O le manatu autu o lenei aso e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, lea o lo o faapea mai, amoina o le fale fetāfa'i. Amoina o le fale fetāfa'i. O le tofiaina po o le avea ai o i tatou ma tagata valaauina i so o se tiute ma so o se faiva tatou te auauna ma galulue ai, e tatau lava ona faia mea uma i le atoatoa ma le lelei. Ia le faatumutumulima pe faapaole foi. Ia le faalogologotiga, a ia galulue faatasi, aua foi o le tele o lima e mama ai se avega. Ia tausisi i le alofa o le tasi i le tasi. Ia tumau i le ola faatuatua ma le ola faapaiaina, auā o tofiga, o tofiga uma mai le Atua ia. O le amoina la o le fale fetāfa'i e le fanauga a Koato, o se mea lava na faatonu mai e le Atua. O Koato, o le tupuga ia o se tasi ituaiga o Sa Levi, o e ua faasaina mo le Atua ma Lona finagalo. O le toeaina lea lea na tutupu mai ai Mose ma Arona ma lo la tuafafine o Miriama, ma a latou fanau, ma i latou uma na tutupu mai ai. O i latou tonu ia lea na fetalai ai le Atua ia Mose ma Arona i le tusi sa faitauina. Ia oulua faitauaofaina le fanauga a Koato mai le fanauga a Levi, i o latou aiga ma aiga o latou tamā, e afua mai i e ua tai 30 tausaga ma e matutua, e oo atu i e ua tai 50 tausaga, e o atu e auauna e fai ai le galuega i le fale fetāfa'i o le Faapotopotoga. O le fale fetāfa'i la, O le fale ua fauina faapitoa e fai ai sauniga faaleagaga a le nuu o le Atua po o Isaraelu. O totonu o le fale tafatafa'i o lo o taoto ai le atolaau o Tulafono a le Atua e faatonutonu folau ai Lona nuu. O le faailoga lava lea o le auai o le Atua ia Isaraelu a o femalagaai i le vao. O le faamoemoe, a sauni malaga le nuu o le Atua mai lea nofoaga i lea nofoaga, o le galuega lea sa gafa ma Arona ma ona atalii, latou te tapenaina le atolaau ma mea uma ua faapaiaina mo sauniga. Latou te ufiufi mea uma i ie uli, o pau takesa ma ie mumu, latou te sulu foi ona amo. A maea, ona ulu atu lea o le fanauga a Koato, o lo latou tiute lea o le amoina o le fale fetafa'i ma le atolaau a le Atua. Peitai, e le faatagaina ona latou pai atu i ai ne i o latou oti. Ioe Samoa e, o le tauaveina o tatou tofi ma valaauina mai le Atua, o lo tatou tauaveina lava lea o le Atua i o tatou olaga. Pei ona faia e le fanauga a Koato i le amoina o le fale fetafa'i ma le atolaau a le Atua mai lea nuu i lea nuu, o le faailoga lea o le auai o le Atua ia Isaraelu. A o se avanoa lelei foi latou te faailoa atu ai le mamalu silisili ese o le Atua i nuu uma na uia e le malaga a Isaraelu. Ma e i ai le manatu ia faapea foi i tatou i le faatinoina o tatou tiute ma valaauina. O se avanoa lelei lea tatou te faasusulu ma faailoa atu ai le mamalu silisili ese o le Atua i isi tagata ma le lalolagi atoa. O le fesili, e faasusulu faapefea? Ioe, ia tumau i le ola faapaiaina, ia galulue faatasi ma felagolagomai, ia le faalogologo tiga, ia tumau i le faatuatua, ma ia alofa le tasi i le tasi. O ala ia tatou te faailoa atu ai le mamalu o le Atua ma Lona silisili ese. A o se avanoa foi tatou te faailoa atu ai i tagata ma le lalolagi, o i tatou foi o isi o Lana fanau valaauina, o lo o tatou tauave le Atua i o tatou olaga, e pei foi ona molimau le tusi o Peteru muamua i lona mataupu e 2, a o lona fuaiupu e 9 o lo o faapea mai, O outou o tupulaga ua filifilia ina ia outou tautau atu ana galuega lelei uma. O lona uiga, o i tatou o auauna filifilia, o le faifeau, o le aoao, o le tiakono ma le tagata Ekalesia, e i ai a tatou matafaioi, faailoa ma tautau atu Lona silisili ese ma ana galuega mamana uma i le lalolagi. E ao ina mautinoa e i ai pa vaeloto e le mafai ona sopoutu i ai a tatou faatinoga. Pei o le fanauga a Koato, na ona amo lava, ae sa lava ona pai atu i ai ina ne i oti, ina ne i oso i le ulu ona faasiliaupule lea i le Atua e ona tofiga, ona tapau lea i le faaletonu. O le amoina e Iesu o lona satauro, o lona tauaveina lava lea o a tatou agasala uma. Ae le i avea foi lona tulaga tutusa ma le Atua e fai ma ala e sopo ai i lona Tama. Fai mai a lagona lona vaivai, ona tuumuli lea i mea tuufua e tatalo ai. Le galuega na iu i le toilalo ma le faalumaina ina ua faasatauroina ma tanumia i le tuugamau. Ae o i ina na faaalia ai le mamalu silisili ese o le Atua ina ua toe soifua manumalo mai le tuugamau ma le oti, mo oe ma a'u ma i tatou uma, ina ia faaolaina. Ia tumau pea i le Atua le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei ma ia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le a tatou pepese atu i le Atua i Lona viiga e 146. 146 le viiga o le Atua, tatou te pepese ai. O a tatou talosaga, o le tatalo o le faafetai, o le tatalo o le faatoesega, ma tuuina atu nisi o tatou manao i le Atua. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. le Atua Silisili Ese, le Tama o le Faavavau ma le Alii o le Filemu, o le Atua e ou le mana ma le malosi uma lava, o Le na faia le lagi ma le lalolagi ma mea ua tumu ai. O le atulaulau foi ma e o nonofo ai a la ua fio lava lea. Ua alafai mai lou atunuu ma i matou i lenei taeao, se i o matou molimoli atu la matou faafetai o le faamanu ma le faaleta, ma se i momoli atu o matou loto i la ua fio. Matou faafetai i lenei taeao fou le Alii e, ina ua e topule i lo matou ola, ma toe fagua ai i matou i a matou faigamalologa. Ua matou alafai mai ai i pue o manu ae le o pue o mala. Ua matou alafai mai i le manuia o la ua fio Keriso. Faafetai i le ola ma le malosi ua e aumai. Ua matou iloa ma ua matou mautinoa, e te le tuuna lava i matou lau fanau. Pe a matou manatu i lo matou ola ma la matou savaliga Tama e, ona matou lagona lava lea o le ofo ma le loto faafetai i la ua fio. Aua e le faigofie la matou savaliga. O ala na matou ui mai ai, o ala e i ai le maatui ma le maagao, o le maa e faalaveaao, na matou le iloa po o fea o i ai manu, a o fea o i ai mala. Aua o aso foi e taugalemu ai, ma aso e le taugalemu ai. A ua matou faafetai lava i la ua fio, aua e ui ina tele faafitauli, aemaise o faiga a le alii o lenei lalolagi e lamatia ai lo matou ola, ae faafetai i la ua fio, ua tu manumalo pea lou alofa ia Samoa ma i matou uma. Matou faafetai i la ua fio, i ala eseese o au faamanuiaga i lo matou ola, ua matou taulimaina mea uma, o au meaalofa i le tino, o au meaalofa o le mafaufau, ae faapea foi au meaalofa faaleagaga. Ua matou faitau, ua matou faalogo i au afioga aoao mai le Alii e, ua faapena ona fai lava lea ma fesoasoani i lo matou ola, saili atu i la ua fio, a o matou o i ai i lenei lalolagi. Faafetai i le auai mai o lou Agaga Paia e tautoalua lo matou vaivai, pe a oo ina luitauina o matou faamoemoega e le alii o lenei lalolagi. Faafetai i Lona pai mai ma Lona mafanafana le Alii e, matou te malolosi ai. Sili ia i o matou lagona le Alii e la matou faafetai, e ala ia Iesu Keriso le Alii o le ola, o Lona lava soifua paia ua foaina, ina ia ui magalo i matou nei. Tumau ia ma foi i la ua fio, lou lava viiga o le faamanu ma le faaneetaga, o lou mamalu ma lou silisili ese o lau lava pule aoao ma le mana uma lava, ia tumau pea i la ua fio, nei ma ia oo i le faavavau faavavau lava. Le Atua amiotonu e, e tonu pea ou ala, e sao foi la ua fio pe a e faamasino. E ui lava i so matou fia taumafai atu mo so matou lelei silisili mo la ua fio, peitai le Alii e, ona o matou uiga ma o matou natura faaletagata, ua fai lea ma mea ilā ma ponā ai lo matou taumafai atu, ma ua le mafai ai e i matou ona matou oo atu i lou mamalu silisili ese. Le Atua, Ua matou faasifo i lenei taeao le Alii, ona o i matou o se atunuu agasala, o i matou o se fanau ua le atoatoa ia matou faatinoga, o tofi ma tiute na e totofi ai i matou, ua le moni ma ua le atoatoa lo matou faataunuuina. Ua matou manatu foi, o i matou o le fanau ua sili atu nai lo isi. Faamagalo i matou, aua ua avea pea o matou uiga ma manatu faamaualuluga le Alii, ua malepelepe ai le mafanafana o a matou mafutaga. O lo matou uiga soona fai, o lo matou ola tautua'i le Alii e, ua faapena ona le maua ai so matou fealofaniga. Faamagalo mai matou i lo matou augatata pea le Alii e, e faasusulu atu lou malamalama ma lou alofa tunoa i le lalolagi, aua ua matou fia pule foi ma faasiliaupule i lau afio. Le Atua e, ua matou agasala ma sese, ua matou valaau ai ma le loto faamaualalo, ina se i e faapalepale maia i lou alofa. Avea ia le toto paia o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, se i sausauina ai i matou uma, avatu i matou uma i le mafutaga ma lau afio e faavavau, a o i matou o le fanau ua uma ona e sausauina i lou toto paia. Le Atua e, ua matou valaau i lau afio mo au faamanuiaga le Alii e, ae matou te muai manatua pea ma le alofa le lalolagi lautele i mafatiaga eseese o feagai ma lau fanau i le lalolagi. O e o mafatia, o e o sauaina, ona o fetauaiga ma fevaevaeaiga, i latou o fia aai ma fia feinu, o e ua noanoatia lo latou aiatatau, a o i latou o mafatia ona o mala faalenatura, o nai fanau ua matua oti, ma so o se tasi o mafatia ma moomia lau fesoasoani le Alii e. O la matou tatalo, pai atu ia lou alofa ma lou mafanafana saga ma talaloto pea ia te i latou, ia lagolago ia te i latou, ma ia faalototele, faafiafiaina pea o latou loto, ia tepa taulai pea i lau afio ma lau faaolataga. Le Atua e, ua matou valaau, se i e alofagia si o matou atunuu nei o Samoa ma ana faigamalo, o e ua e totofi e taitaiina lenei atunuu, ia maua pea manatu ma lagona lelei mai lau afio, e taitaiina ai lenei atunuu i ala o lau afio. Le Tama Paia e, le galuega talai a lau Ekalesia Aoao, ina ia tupu pea ma ola lau feau ma lau galuega, ia tele pea ni agaga mo lau afio ma lou finagalo. Matou tatalo mo i latou o e o faataotolia i falemai ma totonu o aiga le Alii e, pai atu ia lau faamalologa, i latou foi o galulue mo le manuia lautele o ou tagata, ia i ai au faamanuiaga le Alii e. Le Atua e, alofagia o matou faamoemoega mo le lumanai. Ua matou faataumuaava atu nei le Alii e, i le tau faaiuiuga o lenei tausaga i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Le Alii e lo matou Atua, o se ausaga lava e le tuvae pe a aunoa ma lou faatasi mai. fesoasoani maia, ma ia e alofa mai le Alii e, avatu lo matou ola ia matou aulia i le manuia, foi lava le viiga o lau afio. Feau ma galuega o lenei aso le Alii e ua faamoemoeina, se i e tautai ma e faapalepale mai, laveai le soifua ma le ola o lou atunuu, ia iu lenei aso ina ua po, a o tumau pea lou lava viiga. O nisi ia o a matou tatalo, faatasi ma le tele o tatalo lilo i o matou loto ma manatu, matou te ofo atu Tama e, se i faia pea i ai lou lava finagalo alofa, ae aua lava o lo matou faatauanau atu. Auā ua matou ole ma valaau e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o lau afio Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, le mafutaga le motusia ma oe Agaga Paia, ia tumau mai lea i o matou luga ma luga o lau fanau faatuatua uma i le lalolagi atoa, nei ma aso uma ma ia oo lava i le faavavau faavavau lava. Amene.